हेलो गाइस। कैसे हो आप सब। हम आ चुके हैं हमारे नए वीडियो में। वीडियो नंबर 22। और गाइस, आज का जो वीडियो है इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं इंस्टीट्यूशनल पार्टिसिपेंट्स के बारे में। इससे पहले जो हमने वीडियोस बनाए थे दैट वाज फॉर मार्केट इंटरमीडिएट्स के बारे में। मार्केट इंटरमीडिएट्स में कौन होता है? स्टॉक एक्सचेंज होता है, डिपॉजिटर्स होते हैं, डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स होते हैं, ट्रेडिंग मेंबर्स होते हैं, ऑथराइज्ड पर्सन होते हैं, कस्टोडियन, क्लियरिंग कॉर्पोरेशन, क्लियरिंग बैंक्स, मर्चेंट बैंकर्स, अंडरराइटर्स। तो ये सब हमने बहुत ही लेमन लैंग्वेज में समझा एग्जाम्पल के साथ। और आज हम इंस्टीट्यूशनल पार्टिसिपेंट्स को समझने वाले हैं। सो एन इन्वेस्टर इज द बैकबोन ऑफ द सिक्योरिटीज मार्केट। क्या बात है। In any economy, as the one leading surplus resources to companies for their productive activities. Investor in security market can be broadly classified into retail investors and institutional investors. ठीक है, broadly दो कैटेगरी में क्लासीफाई होते हैं, रिटेल इन्वेस्टर्स और इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स में। इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स कंप्राइज डोमेस्टिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, बैंक हो गए, इंश्योरेंस कंपनीज हो गए, म्यूचुअल फंड, फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स। तो ये सारे इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की कैटेगरी में आते हैं। some some of them are defined here in brief. Okay. Foreign portfolio investor, FPI. A foreign portfolio investor is an entity established or incorporated outside India. Okay. that that proposes to make investment in India. These international investors must register with the regulator. Okay. That is SEBI to participate in the Indian securities market. थोड़ा और इनके बारे में जानते हैं, बिकॉज कई बार ये जो नाम है ना न्यूज़ में आता हुआ रहता है, FPIs। Foreign portfolio investors, FPI, are international investors or investment firm that want to invest money in Indian stocks, bonds or other financial assets. ये वो होते हैं जिनको इंडियन मार्केट में इन्वेस्ट करना है। दे आर नॉट बेस्ड इन इंडिया बट आर इंटरेस्टेड इन टेकिंग पार्ट इन इंडियन फाइनेंशियल मार्केट। वो इंडिया की नहीं है बट उन्हें इंडिया के फाइनेंशियल मार्केट में पार्ट लेना है, टू पोटेंशियली अर्न रिटर्न ऑन द इन्वेस्टमेंट, क्योंकि उन्हें इन्वेस्टमेंट में पैसा कमाना है इंडिया में इन्वेस्ट करके। In simple terms, think of an FPI as an overseas investor who see opportunity in Indian stock market and decides to make money there. However, before they can start investing, they need to register with SEBI. कारण सेबी का परमिशन लेना होता है, विच इज़ अ रेगुलेटरी बॉडी दैट ओवरसीज द सिक्योरिटीज मार्केट इन इंडिया. Imagine ABC Investment Fund, a company based in USA that manage money for investors. They see that Indian companies like Tata Motors and Infosys are doing well and want to buy shares in this company to make a profit. Before they can buy these shares, ABC Investment Fund need to register as an FPI with SEBI. Once registered, they can start investing in Indian company just like Indian investors do. By allowing FPI to invest, India benefit from increased capital flow, which can help its stock market grow and companies get the funds they need to expand. FPIs are important players in the financial market because it brings in foreign money, making the market more liquid and dynamic. Great. इनका बहुत इंपॉर्टेंट होता है गाइस। कई बार ये पैसा इन्वेस्ट कर दे तो मार्केट ऊपर जाता है, और ये पैसा निकाल दे तो मार्केट नीचे आता है। और एक और चीज़ ध्यान रखिएगा, इसे फॉरेन मनी को लेकर के आते हैं किसी भी इकोनॉमी के अंदर। फिर आते हैं अपने पी नोट पार्टिसिपेंट्स। पी नोट पार्टिसिपेंट्स मतलब participatory notes. P notes or PNs are instrument issued by SEBI registered foreign portfolio investors to overseas investors who wish to invest in Indian stock markets without registering themselves with the market regulator. SEBI of India, P notes provide access of Indian securities to these investors. चलो एक बार हम इसे और लेमन लैंग्वेज में समझ लेते हैं। कॉपी पेस्ट। चलिए, पार्टिसिपेटरी नोट्स जिसे हम पी नोट्स भी कहते हैं आर लाइक अ स्पेशल वे फॉर फॉरेन इन्वेस्टर्स टू इन्वेस्ट इन इंडियन स्टॉक मार्केट विदाउट हैविंग टू रजिस्टर डायरेक्टली विद सेबी, द इंडियन मार्केट रेगुलेटर. दे अलाउ इन्वेस्टर्स फ्रॉम आउटसाइड इंडिया टू गेट एक्सपोजर टू इंडियन स्टॉक्स, बॉन्ड्स और अदर फाइनेंशियल एसेट्स. ओके. इन सिंपल टर्म्स देख लेते हैं क्या होता है. पी नोट आर अ शॉर्टकट फॉर फॉरेन इन्वेस्टर who want to invest in Indian stock but don't want to go through process of registering as FPI.
ओके, पी नोट के थ्रू वो इंडिया में इन्वेस्ट कर सकते हैं, उन्हें एफपीआई के जैसे रजिस्टर नहीं करना पड़ता विद सेबी। इंस्टेड दे बाय पी नोट्स फ्रॉम अ रजिस्टर्ड एफपीआई which acts as a middleman. Okay, how P note work? Registration: a foreign investment fund firm like ABC investment fund registers with SEBI as an FPI. Okay, issuance of P notes: ABC investment fund then issue P notes to other foreign investors who want to invest in Indian market but don't want to register with SEBI themselves. Access to Indian security: these overseas investors use P note to invest in Indian stocks or bonds through ABC investment fund. The note given them the note give them the financial return of the investment just as if they had invested directly. Example: let's say XYZ Limited, a company based in UK, want to invest in Reliance Industry but don't want to go through process of registering with SEBI. Instead, they can buy P notes from FPI like ABC Investment Fund that are already registered with SEBI. By buying these P notes, XYZ Limited get the benefit of owning shares in Reliance Industries without having to register directly with SEBI. Why are P notes used? Convenience. They make it easier for foreign investors to invest in Indian market without going through the detailed registration process. Access. P notes provides a simple way to gain exposure to Indian securities, especially for investors who might not want to deal with the regulatory paperwork directly. However, P notes have sometimes been controversial because they can make it difficult to track the actual ownership and source of funds, potentially leading to concern about transparency and money laundering. ओके, इसमें ये प्रॉब्लम होता है पी नोट्स में। ठीक है, पी नोट का मतलब क्या होता है गाइस? जो एफपीआई है वो उसे इशू करता है, बाकी इन्वेस्टर्स उसे खरीदते हैं और उसे इंडियन मार्केट में डायरेक्टली इन्वेस्ट करते हैं। उन्हें पेपर वर्क नहीं करना पड़ता, बट इससे मनी लॉन्ड्रिंग का भी प्रॉब्लम एक अराइज होता है पी नोट से। फिर अपना आता है म्यूचुअल फंड, ये तो हमने पढ़ा हुआ है राइट। Mutual fund is a professionally managed collective investment scheme that pool money from many investors to purchase securities on their behalf. Mutual fund company invests the pooled money in stock, bonds, and other securities depending upon the investment objective of the scheme, which is stated upfront. A fund manager, with the help of a research team, take all major decisions in terms of which company to invest in, the percentage of each stock in the portfolio, when to exit, and so on. Each investor owns unit which represent a portion of the holding of the fund. Diversification of investment is an important aspect of mutual fund investing. It helps in reducing the risk in investment for the investor. As a result, the investor is less risky to lose money on all the investment in all the investments in at the same time. बेसिकली म्यूचुअल फंड में क्या होता है कि बहुत सारे इन्वेस्टर्स वो पैसा कलेक्ट करते हैं और अलग अलग सिक्योरिटीज़ में वो इन्वेस्ट करता है। ओके, और उसका फंड का इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव क्या है, वो पहले ही वो बता देते हैं। इस म्यूचुअल फंड में सारे डिसीजंस म्यूचुअल फंड मैनेजर लेते हैं जो कि एक्सपर्ट होते हैं फाइनेंशियल इंडस्ट्री में। और यहाँ पे डाइवर्सिफिकेशन होता है तो आपके जो लॉस के चांसेस है बहुत ही कम हो जाते हैं। देन आती है इंश्योरेंस कंपनीज। इंश्योरेंस कंपनी का कोर बिजनेस क्या होता है? इंश्योरेंस कंपनीज कोर बिजनेस इज टू इंश्योर असेट्स। Depending on the type of assets they are insured, there are various insurance company like life insurance and general insurance, etc. These companies have huge corpus and they are one of the most important investors in the Indian economy. By investing in equity investments, government securities, and other bonds like mutual fund, each insurance company also has designated people who are responsible for investment decision. चलिए एक बार हम इसको देख लेते हैं ज़रा कंट्रोल से पेस्ट। चलिए, so insurance companies are businesses that provide protection for people asset. इंश्योरेंस मतलब वो क्या है, जैसे कार का आपने इंश्योरेंस लिया मतलब कार को कुछ हो गया तो पैसे मिल जाएंगे, घर का इंश्योरेंस घर में कुछ हो तो पैसे मिल जाएंगे, सच एज होम, कार, हेल्थ और लाइफ राइट। अगर लाइफ में कुछ प्रॉब्लम हमें कुछ हो गया तो हमें उसके भी पैसे मिल जाएंगे, अगर हेल्थ में कुछ इशू है तो उसके लिए पैसे मिलेंगे। When someone buys an insurance policy, they pay a premium, and in return, the insurance company promise to compensate them if something goes wrong. If their house catches fire or they get sick, तो उसमें इंश्योरेंस कंपनी पैसा देती है। इन सिंपल टर्म्स, द मेन जॉब ऑफ एन इंश्योरेंस कंपनी इज टू हेल्प पीपल फील सिक्योर अबाउट देयर वैल्यूएबल असेट by making sure they are financially covered in case of unexpected event.
But these companies don't just use this money to pay out claims, they also invest it to make more money. This helps them grow their business and have more funds to pay out to policyholders when needed. टाइप ऑफ इंश्योरेंस कंपनी, एक होती है लाइफ इंश्योरेंस कंपनी, दे फोकस ऑन इंश्योरिंग पीपल लाइफ्स एंड प्रोवाइड बेनिफिट्स टू द बेनिफिशियरी इफ द पॉलिसी होल्डर पासिस अवे. एक होती है जनरल इंश्योरेंस कंपनीज, दिस कवर्स अदर टाइप ऑफ असेट्स लाइक कार, होम, हेल्थ और ट्रैवल. ओके, लाइफ इंश्योरेंस, जनरल इंश्योरेंस के अंदर ये सब आ गया लाइक कार, होम, हेल्थ एंड ट्रैवल. Why insurance companies are important to the economy? Insurance company have a lot of money because they collect premium from many policyholders. This money is often pooled together into a big fund called a corpus. They invest this corpus in different things like equity investment, buying shares in companies like Reliance or Tata Motors to earn profit as the value of the shares goes up. Government securities, investing in bonds issued by the government which are considered safe and provide steady returns. Other bonds, buying bonds from companies or the government to earn interest. This investment helps the insurance company grow its money, which is beneficial for both the company and the economy. When insurance companies invest in Indian business and government projects, they help fund growth and create jobs. Investment decision. Insurance companies have team of financial expert known as investment manager who decide where to put the money to maximize return while making sure it's safe and aligned with the company's need. This is similar how mutual fund work where fund manager choose where to invest based on research and analysis. Great. So this was all about insurance companies. फिर पेंशन फंड्स, ये क्या होते हैं गाइस? अ फंड established to facilitate and organize the investment of the retirement fund contributed by the employees and employer, or even only the employee in some cases. The pension fund is a common asset pool meant to generate stable growth over the long term and provides a retirement income फॉर द एम्प्लॉयज़. राइट, पेंशन मतलब आपने पेंशन का मतलब तो सुना ही होगा. इस पेंशन मतलब क्या, कि जब हम रिटायर हो जाते हैं उसके बाद भी हमें पैसे आते रहते हैं, दैट इज़ कॉल्ड पेंशन. ये बेसिकली गवर्नमेंट जॉब्स में होता है. राइट, चलिए बार हम ये देख लेते हैं. सो व्हाट दिस इज, पेंशन फंड्स आर लाइक सेविंग अकाउंट set up to help people save money for their retirement. They collect money that is contributed by employees, employers or just employees alone. कई बार क्या होता है कि एम्प्लॉयर अभी पेंशन फंड में एम्प्लॉय के लिए पैसा डालता है, कई बार सिर्फ एम्प्लॉयज़ ही अपने पैसे को वहाँ पे जमा करते हैं, or just employ alone and then invest that money to make it grow over time. The goal is to have enough money to pay out a steady income to people when they retire so they can live comfortably without working. In simple terms, imagine you work for a company and every month a small portion of your salary goes into a special account called a pension fund. ठीक है? Your employer might also add money to this account. Over the years, this money grow as it invested in things like stock, bonds, other financial assets. When you retire, the pension fund pay you a regular income to help cover your living expenses. बहुत simple language में guys इन्होंने बता दिया how pension fund work. Contribution, you and your employer put money into pension fund regularly. फिर investment, the pension fund manager invests the money in safe and growing assets to make it grow over time. ठीक है, कंट्रीब्यूशन हुआ, पैसा आया, फिर वो इन्वेस्ट करते हैं, फिर ग्रोथ ओवर टाइम. द इन्वेस्टमेंट इन द फंड एम टू अर्न रिटर्न सो दैट फंड वैल्यू ग्रोज एज यू वर्क. तो ग्रो इन रिटर्न रिटर्न करने के बाद उसको ग्रोथ करते हो. रिटायरमेंट इनकम, व्हेन यू आर रिटायर यू स्टार्ट रिसीविंग रेगुलर पेमेंट फ्रॉम द फंड. दिस पेमेंट हेल्प यू मेंटेन योर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग आफ्टर यू स्टॉप वर्किंग. बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस ये रिटायरमेंट प्लानिंग. Let's say you work at ABC Corporation and every month 5,000 is taken from your salary and added to a pension fund. Your company also contributes 3,000 each month. Over 30 years, this fund grows at its invested and earned returns. When you retire, pension fund start giving you a monthly payment, so you have money to cover your expenses without needing to work. Pension fund are important because they help people build a financial safety net for retirement, making sure they have a source of income when they are no longer working. Right. Pension fund are common Pension funds are commonly run by a financial intermediary for the company and its employees. Although some larger corporations operate their pension fund
In-house pension fund control relatively larger amount of capital and are some of the largest institutional investors. Pension funds एक one of the largest institutional investors की category में आता है. Okay. सिंपल पेंशन फंड का मतलब क्या होता है? उसमें ना लोग पैसा डालते हैं, फिर वो इन्वेस्ट करता है, और फिर जब लोग रिटायरमेंट होते हैं तो उनको अ, मिलता है वो पैसा, जिससे वो अपनी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को मेंटेन रख सकें. चलिए और इसके बारे में डिटेल में जानते हैं. Pension funds are often managed by financial experts or companies that handle investment on behalf of a business and its employees. Sometimes big companies choose to manage their own pension fund directly instead of hiring an outside firm. Oh, great. Think of a pension fund, a big saving pot that hold money collected from employees and their employer. This pot is managed by financial professional who decide the best way to invest it so it grows over time. The professional might work for a financial firm hired by the company or be part of company's own finance team if it's big enough to manage it internally. Why pension funds are important? Pension funds have a lot of money because they receive contribution from many employees and employers over many years. Since they manage so much money, they have significant power as investors. They use this money to buy stock, bond, and other investment, making them some of the biggest investors in the financial market. Imagine XYZ Limited, a large company that runs its own pension fund for its employee. Every month, the employee contributes a small part of their salary, and the company adds some money to over time a huge amount of money in its pension fund. This fund is managed by a team of financial experts who make smart investment choices to help it grow. Because the fund is so large, it can invest in big companies and various projects which can have an impact on the market. Pension fund being large and influential play an important role in the economy. They help provide capital to businesses and government projects and ensure that employees have money when they retire. वेंचर कैपिटल फंड्स. ओहो वाह, वेरी नाइस. जानते हैं ये क्या होते हैं? A venture capital fund refer to a pool investment vehicle like mutual fund, but with mandate to invest money in enterprises that are in early stage of development but with the potential of long-term growth. The longer gestation period and higher risk of failure make it difficult for such company to access conventional source of finance such as banks and capital market. Venture capitalists brings in managerial and technical expertise as well along with capital of their investee companies. सो गाइज इसमें क्या मुझे समझ में आ रहा है ना, वेंचर कैपिटल भी पैसा कलेक्ट करता है जैसे म्यूचुअल फंड करता है, बट ये मैंडेटरी कंपनीज में पैसा इन्वेस्ट करता है जो कि अर्ली स्टेज में होती है, और ये लॉन्ग टर्म के लिए पैसा इन्वेस्ट करते हैं. और जैसे कि कंपनीज में इन्वेस्ट कर जो कि अर्ली स्टेज में, तो इसमें रिस्क ज़्यादा होता है. तो ये कंपनीज क्या करती है, ना ही सिर्फ पैसा इन्वेस्ट करती है, साथ ही साथ में उनको और भी सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, जैसे उनके मैनेजमेंट में उनको हेल्प करते हैं और टेक्निकल एक्सपर्टीज़ के साथ साथ उनको हेल्प करते हैं. तो दिस इज़ अ वर्क ऑफ वेंचर कैपिटलिस्ट. तो ये भी हम समझ लेते हैं, एक्सप्लेन इन लेमन लैंग्वेज. चलिए, venture capital fund are like a special kind of investment fund that put money into startups and new businesses that have the potential to grow and become very successful in the future. These businesses are often too young or risky to get money from bank or regular investors, so they need help from venture capital VC fund to get started. Funds to get started. In simple terms, imagine you have a great idea for a new tech app or a unique product, but you don't have enough money to get it off the ground. You go to a venture capital fund, which is made up of people or organizations that pool their money together. They decide to invest in your startup, giving you the money you need to build your business and make it grow. Why venture capital funds are important? Risky but promising. Startup are high risk, making they may not succeed, but they also have the potential for huge growth. If they do succeeded, they can make a lot of money for the investors. Beyond just money, venture capitalists don't just give you money, they often bring their own experience, skills, and connection to help the businesses grow. This can include advice on management, marketing, and building a product, as well as introducing you to potential customers and partners. Think of a new tech app in India called Innovatex, which has developed an exciting new mobile app idea but doesn't have enough fund to develop it and reach customers. A venture capital fund like Sequoia Capital India decided to invest 5 crores into
Innovatex. In return, they take a small share of the company. Besides the money, Sequoia Capital India helps Innovatex by providing guidance on building the product, connecting them to skilled employee, and helping them market the app. If Innovatex grow and become successful, the VC fund makes a significant profit when it sell its shares in the company. Venture capital fund are important because they help innovative and ambitious business get started, which can lead to new product, job creation, and economic growth. Very nice. वेंचर कैपिटल बेसिकली अर्ली स्टेज में बिजनेस में पैसा लगाते हैं, ओके, वो भी स्टार्टअप में, फिर और उनको बाकी सपोर्ट भी प्रोवाइड करते हैं। प्राइवेट इक्विटी फर्म्स। गाइस, वेंचर कैपिटल और प्राइवेट इक्विटी में क्या फ़र्क है? अभी तक हमने क्या क्या सीखा? अभी तक गाइस हमने सीखा एफपीआईज के बारे में, पी नोट्स के बारे में, म्यूचुअल फंड्स के बारे में, इंश्योरेंस कंपनीज के बारे में, पेंशन फंड्स के बारे में, वेंचर कैपिटल के बारे में। चलिए गाइस, बहुत मज़ा आ रहा है, बट प्राइवेट इक्विटी फंड के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। सो ऑलराइट, थैंक यू सो मच फॉर प्रीशियस टाइम गाइस, हैव अ ग्रेट डे।